Matewu ku yavanyisa ka vumbirhi. Kuteloko Yesu a velekiwile Betlehema wa Yudeya, nkarhini wa ku fuma ka hosi Heroda, tintlhari ta le vuxeni ti fika Yerusalema ti ku: Yi kwihi hosi ya Vayuda leyi velekiweke xana? Hikuva hi vonile nyeleti ya yona le vuxeni, kutani hi tile ku ta yi gandzela. Loko hosi Heroda a swi twa, a chava ngopfu, na vona vayaki va Yerusalema va chava hinkwavo. A hlengeleta vaprista lavakulu hinkwavo ni vatsari va tiko, a va vutisa a ku: Xana Kriste a fanele ku velekiwa kwihi? Va mu byela va ku: Dorobeni ra Betlehema wa Yudeya, hikuva hi leswi swi nga tsaliwa hi muprofeta loyi a nga ku: Na wena Betlehema, tiko ra Yudeya, a wu ntsongo xikarhi ka matiko ya Yuda, hikuva ka wena ku ta huma murhangeli loyi a nga ta fambisa tiko ra mina ra Israyele. Hi loko Heroda a vitana tintlhari xihundleni, a ti vutisisa nkarhi lowu nyeleti yi nga humelela ha wona. Kutani a ti rhuma Betlehema a ku: Fambani, mi ya vutisisa swinene hi ta xihlangi. Kutaku loko mi xi kumile, mi ta ni tivisa, leswaku na mina ni ta ya xi gandzela. Loko ti twile marito ya hosi, ti suka ti famba, kutani nyeleti yoleyo ti nga yi vona avuxeni, yi ti rhangela mahlweni yi ya yima henhla ka laha xihlangi a xi li kona. Loko ti vona nyeleti, ti tsaka hi ku tsaka lokukulu ngopfu. Kutani ti ya nghena ndlwini, ti kuma xihlangi ni mamana wa xona Mariya. Kwalaho ti khinsama, ti xi gandzela, kutani ti ntlhantlha mindzhwalo ya tona, ti xi humesela tinyiko ta golidi, ni basu, ni mafurha ya mira. Kute loko ti tivisiwile enorhweni leswaku ti nga ha hundzi hi le ka Heroda, ti tlhelela ka le kwavo hi ndlela yin'wana. Kute loko tintlhari ti tlhelele ka le kwavo, ntsumi ya hosi yi humelela ka Yosefa norhweni, yi ku: Pfuka u teka xihlange ni mamana wa xona, u baleka u ya Gibita, u ya tshama kona ni kondza ni ku byela, hikuva Heroda a ta lava xihlangi leswaku a xi dlaya. Yosefa a pfuka, a teka xihlangi ni mamana wa xona ni vusiku, a ya le Gibita, a ya tshama kona. Heroda a kondza a fa, leswaku ku hetiseka leswi nga vuliwa hi hosi hi nomu wa muprofeta loyi a nga ku: Ni vitanile n'wananga a huma tikweni ra Gibita. Loko Heroda a vona leswaku a kanganyisiwile hi tintlhari, a kwata swinene. Kutani a rhumela vanhu leswaku va ya dlaya swihlangi hinkwaswo swa vafana swa le Betlehema ni le migangeni ya tiko ra kona hinkwaro, swa malembe mambirhi ni leswi tlhantamaka. A ringanisa nkarhi lowu a nga vutisisa tintlhari ha wona. Kwalaho ke ku hetiseka leswi vuriweke hi muprofeta Yeremiya loko a ku: Rito ri twakale Rama, ra nkosi ni ra xirilo lexikulu, i Rahele loyi a rilelaka vana va yena, a nga pfumeli ku chaveleliwa hikuva a va ha li kona. Kute loko Heroda a file, ntsumi ya hosi yi humelela ka Yosefa norhweni kole Gibita yi ku: Pfuka u teka xihlangi ni mamana wa xona, u tlhelela tikweni ra Israyele, hikuva lava lavaka ku xi dlaya va file. Kutani Yosefa a pfuka, a teka xihlangi ni mamana wa xona, a tlhelela tikweni ra Israyele. Kambe loko a twa leswaku Arkelawu wa fuma le Yudeya ematshan'wini ya Heroda tatana wa yena, a chava ku ya kona. Kutani loko a tivisiwile norhweni, a tlhelela tikweni ra Galileya, a ya yaka dorobeni leri vuriwaka Nazareta, leswaku ku hetiseka leswi vaprofeta va nga vula swona hi tlhelo ra Mesiya loko va ku: A ta vuriwa Munazareta.